Hi, what's up? Je suis Rémi Black et aujourd'hui nous allons voir comment utiliser le mot fuck, le mot le plus connu de la langue anglaise, à travers le monde, ou le mot que les petits américains appellent the F-word pour ne pas se faire punir. Fuck this, fuck that, fuck est utilisé à toutes les sauces. La raison pour laquelle vous l'entendez de partout est que c'est un des mots les plus versatiles et intéressants de la langue anglaise. Si, vous allez voir. Beaucoup me demandent, est-ce que fuck est un gros mot à éviter absolument? Non, même s'il vaut mieux l'utiliser avec parcimonie, il donne de la force et de la passion à vos idées. Évidemment, vous n'êtes pas neuneux et vous n'allez pas utiliser fuck lors d'un entretien d'embauche par exemple. I want this fucking job. Ou quand vous rencontrez vos beaux-parents pour la première ou même la 10e fois d'ailleurs. I fucking love your daughter. Fuck peut être utilisé pour décrire une grande variété d'émotions. Ce tout petit mot peut exprimer, suivant l'intonation de votre voix, le plaisir, la haine, la colère, l'amour ou la douleur. Fuck est un véritable caméléon grammatical et s'utilise en tant que verbe, adverbe, adjectif, nom, etc. Par exemple, en tant que verbe transitif, ce qui veut dire qu'il est suivi d'un objet ou d'une personne. Mike fucked Ashley, Ashley fucked Mike, ou they fucked each other. En fin de compte, on s'en fout de qui fuck qui. En tant que verbe transitif, we fucked like crazy. Il faut bien comprendre que fuck n'a pas forcément une connotation qui est sexuelle. Par exemple, en tant qu'adverbe, I ate way too fucking much. I fucking love Paris. Fuck est souvent utilisé pour donner plus de couleur, d'intensité à un adjectif. Britney is fucking gorgeous. Petit aparté, ne dites surtout pas fucking. C'est pas les Marseillais à Los Angeles, hein. Eh fucking. Le G reste silencieux et on dit fucking. Faites très attention aussi, car la place de fucking est super importante. Par exemple, pour décrire votre meilleur pote, vous pouvez dire I fucking like him. Je le kiffe, je l'adore. Mais ne dites surtout pas I like fucking him à la place de I fucking like him. En disant I like fucking him, vous avouez que vous aimez avoir des rapports sexuels avec votre pote et donc que vous êtes gay. Alors, il n'y a absolument aucun mal à ça et chacun ses choix. Mais à moins de vouloir révéler une homosexualité cachée, dites plutôt I fucking like him. En parlant de la place de fuck, vous pouvez le placer aussi entre les deux parties d'un verbe à particules. Shut up devient shut the fuck up. You need to wake up devient you need to wake the fuck up. Move on devient move the fuck on. Fuck peut aussi être un nom. Par exemple, I don't give a fuck. Vous pouvez aussi greffer fuck à un mot existant. Par exemple, absolutely plus fuck devient abso-fucking-lutely. Fuck est un petit couteau suisse que vous pouvez sortir dans toutes les situations imaginables. Lorsque, par exemple, vous êtes fait avoir, vous êtes fait berner. I got fucked on this deal. Ou quand vous êtes dans la merde et que vous voulez exprimer le désespoir. I'm so fucked. Lorsque vous faites une tentative d'intimidation. Hey, don't fuck with me. Ou quand vous êtes perplexe. What the fuck? Fuck donne de la force, de l'intensité à vos questions. Who the fuck is he? Ou where the fuck is the boss? Quand vous voulez manifester votre mécontentement. What the fuck is going on? Ou remballer quelqu'un de façon directe et sans pincette. Hey you, why don't you fuck off? Ou tout simplement, lorsque vous cherchez un mot. Yesterday I was fucking at the mall. Fuck peut même exprimer la joie. I fucking did it. Vous voyez, fuck est un petit mot bien pratique et bien utile lorsque l'on sait comment l'utiliser. Alors, un petit jeu pour finir. Qui peut me traduire la phrase suivante? Stop being a fuck up and fucking around all day. Don't fuck with me or I'll fuck you up. Now fuck off. N'oubliez pas de vous abonner et de me laisser vos commentaires sur la vidéo ou si vous avez des requêtes que vous voulez que je vous apprenne d'autres expressions en anglais. Allez, à bientôt, salut!